Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain? Alhamdulillah, mui yó gom asóm. Yíanttún ziyán niki 4-5 minit, 10 minit óibo diya, ARSA r torfóttún ekkán statement niyalaiyé. Ziyán niki Fortified Rights or torfóttún goto hailla report niyalaiyé de héçe ARSA ye beca beci manúic ókkolóre marer, thiañ foicá dahaiti gorer, ham goré de maiyafuaindóre zulúm gorer, héng hoiyóre ekkán report niyalaiyé. Te híanoré, híanor kélaf juab diyé diya ARSA r torfóttún. Goto 15 tarík, tarík diyóre héndilla gorí niyalaiyé. ARSA ye ziín niki Fortified Rights or torfóttún ARSA roré elzam lagar híinoré inkar goré buli hoiyóre. Ziín niki Fortified Rights or torfóttún ARSA and abduction, torture, threats against Rohingya refugee and women aid employees. ARSA r torfóttún ziín niki Rohingya refugee ókkolór uore bong gorá, zulúm gorá, thiañ luwa, baade maiyafuaindóre tisari gorá, baade ziín niki hána fina modot goré de employee ókkol asé, ítararé mara dóra goré de híinoré ARSA r torfóttún rukí don foribó buli hoiyóre 14 tarík March 2019 or mazé Fortified Rights zibá niki uggúa insánor hókor babote lorasora goré de NGO, híbar torfóttún report niyalaiyé de híanoré ARSA r torfóttun hoódde añára ARSA ye ziín niki tuáñra report uggúa niyalaiyé híbaré faiyí, híbaré faiyóre beca beci ocánti óiye ar ziín niki héçe hotá ókkol hoiyé híinoré beggúnoré añára inkar gorí ar héndilla añára crime ókkol nógorí buli hoiyóre hítarar report or mazé, giya statement or mazé hoiyé. Ar ziín niki añára ARSA así, añára duniya thíyare yián zanaito saidde ziín niki añára ham gorí nizor hókolla buliyóre, nizor Rohingyare basaibólla, ar zedún niki Rohingya ókkol asé, hítararé nizor koumoré añára basaibólla tíaiyí de, ar taráre basaibólla zibá niki duniyar kanun asé, híba mozin gorí zaiyum, híba mazé añára hókot así, añára híba mozin zeddúr añárattú cókti asé, héddúr gorí zaiyum buli hoiyóre yiánor mazé hoiyé. Ar ziín niki nize añára yián declare gorí de hondilla hoilé, hámica añáráre attack goríbolla Bormar terrorist ókkole da military ókkole beca beci mehénnot gorí aiyér, ziínor mazé niki duniyar kanun mutabek no bone, añára duniyar kanun loiyóre híba loi así. Ar ARSA ye beci sáf goríyóre asé hoilé ziyán niki Rohingyar bútore, añárar community r bútore honókkada muckilat foida no goríbo de híyan. Ar añára acá gorí de hondilla hoilé añára zibá niki video message loiyóre 12 tarík March 2019 or din uggúa ziín niki ARSA r nam bisiyóre, kemor bútore hóraf maincór fuainde héndilla zulúm ókkol, gurá ókkol gorédde híinoré tíya goráibolla añára mana goijjí de asé. Ar héndilla gorédde lofat dóite gilé híinoré action loiyum buli hoiyé. Ar héndilla no goríbolla Allar waste taráre añára mana goijjí buli hoiyóre ítarar report or mazé yar video message ókkol diyé de híyanor mazé hoiyé de asé. Ar dusra nombor or fatar mazé leikké de, ARSA roré attack gorédde duniya tíyattu fare, Bormar hókumottú fare, ziín niki Bormar hókumote plan banaiyóre goré híinor mazé ARSA roré attack gorédde bout bar óiye, ar híinoré ARSA ye hefazot gorí aiyér, ar time time híinoré añára barbar barbar híinoré ki gorí, deny gorí aiyér. Ar añára faisala goijjí de ziín niki duniya thíyar diyan ókkol Rohingyar uore forer híinoré ar mikká gúraibolla buliyóre, ar zedún niki crime activity ókkol añárar koumolla asé, añárar koumor kélaf añára héndilla honó ottót mazé no goríyum, kiyólla taráre basaibólla buliyóre añára tíaiyí, taráttun ocánti óde, taráttun tokolif óde héndilla ham ókkol añára no goríyum buli hoiyóre ARSA r statement or mazé hoiyé. Ar ziín niki Fortified Rights or torfóttun endilla ekkán ziín niki manúic ókkol dóri felaiyé, mara dóra gorér, thiañ foicá usól gorér, héng hoiyóre Zin dóri felaiyé hítararé zoldittú zoldi eri diya zouk buli hoiyóre dorhás goijjé dé, héndilla crime ókkol ARSA torfóttun goijjé dé nái buli hoiyóre ARSA r statement or mazé hoiyé. Ar endilla zulum ókkol añára goríbar demakot dilot dán nái buli hoiyóre ARSA r torfóttun hoiyé. Baade ar zin niki héndilla zulum goijjé dé, crime goijjé dé héndilla asé dé hítararé ehón Bormar, Bangladecór hókumote Bangladecór kanun mutabek tará híinoré action loi fare. Ar héndilla loddiyó beca beci asé, añára híanor mazé Bangladecór kanun mutabek taráre action lodde híin añára dekír. Ar zin óibo goi zedún niki dhoilla bodhoilla Rohingyar nam besi, Rohingyar zin niki ARSA asé hítarar nam besi kemor mazé beca beci crime ókkol goré basibolla buliyóre ARSA r nam dóre buli hoiyóre statement or mazé hoiyé. Ar zedún niki Rohingya ókkolore modot goríbolla buliyóre aid worker ókkol, zin niki hána finar modot goré dé employee ókkol asé, hítararé yó ARSA r torfóttun honó ottór mazé attack no goré, taráre aró beca beci cúkuriya zanaiyé, tará modot goré dé híanolla. Ar añára fura koumoré modot goré dé hítararé añára kiyólla attack goríyum, añárar intention ki buli hoiyóre statement or mazé hoiyé. Aró ARSA ye monot gorái diyé dé honnán hoilé, zin niki Bormar zalem military ókkol asé, Bormar military añárar ducmon ókkol asé, hítara genocide ore ki goré, deny goré, yáni Rohingya ore genocide goijjé dé híinoré inkar goré dé hítara Rohingya ókkolor, zin niki ARSA asé, hítararé terrorist banaibolla buliyóre dhoilla bodhoilla torika ókkol banar. Ar zin niki héndilla Fortified Rights ore report ókkol diyé híin Rohingya óit no fare, híin hudum Bormar military r dalal ókkol, ítara dalal dé híanolla buliyóre Bormar hókumot loi miliyóre duniyar muúntu ARSA re bodnam goríbolla kucíc goré dé. Ar zin niki ar giya Fortified Rights asé, hítarattú udda hás gorí duniyatiyar zedún niki community ókkol asé, hás goríyóre insánor hókolla lorasora goré dé héndilla NGO ókkol asé dé, hítarattún honíkkor uore honókkada elzam lagaibar agottún cúndor gorí báfi sinti hár mikkáttún sáik gorí gujjali mujjotto saiyóre héndilla report ókkol niyala foribó buli hoiyóre hoiyé dé héndilla report or mazé leikké. Ar Bormar hókumote Rohingyar uore beci deri foijjonto zulum gorí aiyé dé híinoré inkar goré dé beci deri óiye, fact finding mission or torfóttun report niyalai dé híbaré dé inkar gorér, héndilla inkar goitté goitté aijja Rohingyar uore genocide faisala gorónor mazé mojbur ói giyé goi, héndilla genocide goríbolla Bormar hókumote lagatar híba mehénnot goré dé, Bormar hókumote zibá niki genocide goríbar entezam goijjé híbaré kamiyabi dibolla zibá niki NGO ókkol asé hítara yó sáñti no boinno buli hoiyóre ARSA r torfóttun statement niyalai diyé dé héttuno buzá giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái Abdul Hai.